ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯩꯅꯖꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈꯠꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯅꯩꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯚꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯉꯝꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ hiram ama thamjaraba matamda madudagi awat apa kya leibidu aikoi khunimang hena khangminabagi tanjado longminaduna mapung phana khangminabagi tanja khunimak kanglei paksida leiriba kanglei cha khunimakna khangminasi habagi wakhalonduni channel asimangnasu thamjaribasi maramaduna makhata na ngasi amuk thamjaningliba hiram masi mapung oina ngarangi makha chathajarakpo oina event Imoinuna yaba amasung yadaba yumgi sana lonchatsing kari kari lei haibagi matangda khara khajik khangjaba thengnajaba khara miyamda paudamjage ngasi jodomak aina haikiba matamda haigadabna hayauda hairoidabna haikiba kya yaukiba taragasu amadi awatpa kya leiba taragasu comment box da amadi call tobiratuna hena ikoi khadibok mapung phana khangminabagi tanjado lawminasi haiduna akhang ahai oja guru singi mafamda nolukna wakpham asi hangatsari kudol tamjage ngasigi thamjari hiram event Imoinuna yaba amasung yadaba sanalonsat kari kari lei haibasigi matangda khara khajik thamjage ahanbada event Imoinuna nupa amasung nupina ya toba thabakta yaba sanalonsat kari kari lei haibadugi matangda thamjage mayum palaga nupa mahak adu lauthop lakoi leitaba asum batangangba pukning setpa leita lairagi mateng pangba asonbagi damak pangal piba fattaba singda nongsagum uhanba ngamba ahal lamanbu luna sana tawduna ikai khumnaba amadi kalakpa haibadu leitaba mi mahak adu tabuni event Imoinuna pamjaba nupana polangkhok makhalit fade haibasu khangminasi mayum palabi nupi mahak adu ayuk kontha haibi numidang konsin haibi oibaga loinana mapur oibabu khoyum laigum thogaljabi masa nupa nupi amadi mapur oibagi yai phanabagi damak hiri konjabi pukning sena asum mangangbi isau langdabi khonjel wangdana ingna tapna ngangjabi jumburembi adu tabuni ibehna pamjaba sumang mayai leiriba imagi sonapung natragana wai hariba mafam asida wai taiba matamda singkhaidagi haudraba wai taiba matamda marang tairaba luna nana taidraba imung manung yanakha lukha luna nana thamdraba yumburebina tumba hawalakpa matamda sampharaba amati malemda chamangana ima leisirenbu leipumbibu laibak tongdamda ahumlak namdraba mapal thoraklaga sonapung gi imabu khurumdraba amasung korauhanba numitbu hana khurumdraba imung adu Imoinu ibena pamjade haibasiba khangminasi imungda khong situna chatlaba dari da khong yanthaduna phamlaba chak chaba matamda maning amasung makha onana charaba imung adu ibena pamjade haibasima khangminasi chak chaba matamda nongpok amasung awang ona charaba imung adu Imoinu ibena pamjaba wafam oi imung amagi yumburembi natraga nupi angang singna nomagi kauroidaba thoram ayukta phamungdagi hek hawgatpaga khucha mangana he ima leisiren leipunbi haina malem leimaida soklaga laibakta ahumlak namgani khucha mangagi manungda khubi amasung khuningthau anina natonda thamlaga sor kamba matamda yet oi yenglaga sorna yetta horaba khong yetna leimaida kumtharaga netkani
asumna oida horabadi yet ki chap manana tawgani haibasi khangminasi mapan thorolaga koro honba numit po khurumjagani ayuk yahaurakpada चिन्या निंगथिना सेंदोकनी मधु हेक लोइबगा मंगोल वाई सिसिनगनी युम्बुरेंबी नत्रगा नुपी अमना वाई सिटपीगनी करमना वाई सिटगनी हाबदुदी ममांगदा अइना वाई सिटपगी मतांगदा हिरम खरा म्यामना थमजखरे मधुदा अयाम कना सांगथजररोय मधुगी मतांगदसु येंगबिदबा खंगनजरी नोंगदा वाई सिसिनबसी अहुम लक्षितगनी मधुदी अयुक की मतम हाबदी मंगांगी मतम नुमित युंगबा लुवांगी मतम अमसुंग नुमिदांग वरम खुमनगी मतम अहुमसी इमोइनु इवेना ngahak ngahak mapan lengthorokpa matamni haibasi khangminasi numit khudingi ayuk numidang sara thonggadaba posesing adu mai sangdringai matamda hingna imoinu imana lengsilliba phunga lairugi nongchup thangbada maira yauna hana kathokani kona phuhoba sak thongani songadaba lairon he imoinu ibhena ayuk kisara nongdambiyu numidangi sara nongkhaibiyu isi tatpiganu ikhong kangbiganu haiduna mai sangdriba seng manamasing thong thaknaba polam punamakta kathoklaga thonijaba hek loibaga fu hoba sak thongani imoinu ivengi minglen ahum sui habisi ngarang su khara thamjakhre makoi sing adudi ahumnu akhomnu amasung areinu asini सेंफुद लेबा इमागी मिंगलेंदी अहुमनु कवी साखोमद लेबा इमागी मिंगलेना अखोमनु कवी अमसुंग फुंगाद लेबा इमागी मिंगलेना अरेनु कवी अरेनु इमादी फुंगा लाइरुदा लेंगदना लई अहुमनु अखोमनु इमा अनिदी ngaihak ngaihak sinana sathok sasin tawba maramna sengphu amadi sakhum mapada lokhak sagom saithokduna thamma phatte habasi khangminasi mathangda इमोइनु इबेना याब यादब चंदा लोंचत खरा अमुक मखा समझजरखिगे अरोइबदा अयु किस्टिनया सेंगदना इसादा पक्लिबा नत्तना टॉप टॉप सना लुपा तरेत सेलबु उपुना सिंगबदगी लौथोकपा फत्ते लौथोकलबदी लन तुंगदे लन मांगबु कौई इमुंग अमगी निंगोल साकोबगी साकलेन कटपा अमदी युमगी थौरम खुदिंगमक्ता क्वा हैना पावकत पीबा तोहैदे निंगोल का लानब कवी इमुंगदुगिसु निंगोलगिसु लन मयेंग ताई कौफदे पोलांखो मखा लिटपा कोंथोंग संबल लिटपा सेबोट माइरेन मरी मखा लिटुना चटपा असुम लंबी नते मदुना कोंथोंगदा चटपीबसिना ख्वाइदगी फगनी नत्रबदी मिथोय मिहेन तानबा अनम आहा सुबु मतमदा थेंगनगनी लोयदाम वाक्सिंग था चैरावबा कोंगबा लैथोंग फाटपा सनामही सेंगहोंगबा पाखंगबा सेंगहोंगबा मेरा सौरेन हौबा लमता थांगजा सरोय खांगबा अमदी मेरा थौमै सिंखतबा नुमित लाइगी लाइथौ लैबा नुमित सिंगसिदा युमदिनबा अमदी फमदिननबा यादे पुंसी मयेंग ताई हाइबसी इमोइनु इबेना हाइबनी खंगमिनासी वाफम खरसिगा लोनना ngasi thamjariba ngarangdagi chathajarakpa event imoinugi matangda thengnajaba amadi khangjaba khara miyamda paudamjabagi hiram asi matang aswaida ngasi ge na tension jage hayeng muk anoba hiram amamuk puduna laksage matam madu fawbagi onedi kainanaba yathang nijage pinabirisi kanglai fakna yaifare